با عرض سلام به شما بینندگان عزیز، برنامه این لحظه خبری و کریمینالی اخباری وزارت کارهای داخلی را با شرح مهمترین کردار و رفتارهای جنایتی از مرکز مطبوعات وزارت کارهای داخلی در همکاری با شبکه تلویزیونی تاجیکستان منظورتان می‌سازیم. چون همیشگی با شما من سعیده سفرова و نصرت الله محمدزاده توجه نمایید به سرخط برنامه. боздошти нашаҷалов ва мусодираи 3.5 килограмм воситаи нашъадори ҳашиш. дуздоне ки нохилҳои телефонро дар шаҳри душанбе ба яғмо мебурданд ба даст афтоданд. боздошти ронанда бо рақамҳои қалбакӣ дар пойтахт. шарҳин ва дигар хабару гузоришҳо дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ. معاملات واسطه‌ای نشدار از وزنین‌ترین جنایت و عمل خلاف قانون به شمار رفته. بر اثر استعمال آن ده‌ها نفر جان خود را از دست داده، صدها نفر با جرم نشه‌جلبی امروز در محبس قرار دارند. با مقصد پیشگیری چنین عمل و کردار به جامعه خطرناک، کارمندان مقامات کارهای داخلی پیوسته چاره‌جویی می‌کنند. کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در خط فرودگاه یک نفر ساکن پایتخت را با جرم نشه‌جلبی دستگیر نمودند. баъри пешгирӣ аз муомилоти воситаҳои нашаовар, кормандони мақомоти корҳои дохилӣ тамоми кӯшишҳоро ба харҷ дода, нафарони ба ин кирдор машғул бударо дастгир ва ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб мекунанд. ҳафтаи сипаригарда кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар нақлиёт буда, бо гузарондани маҷмӯи чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ як нафарро барои муомилоти ғайриқонунии воситаи нашъадор дастгир намуданд. ин нафар шаҳрванд Беков Назар Одинаевич, соли таваллудаш 1982, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе буда, ба муомилоти ғайриқонунии воситаи нашъадор машғул будааст. зимни пешбурди корҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ном бурда ба миқдори 147 адад бастачаҳои босилафани сафеди печониндашуда дарёфту мусодира карда шуданд, ки вазни умумиашон 3 килои 500 граммро ташкил дода, воситаи нашъадор нави ҳашиш мебошад. мавриди зикр аст ки кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии хати фурудгоҳи шаҳри Душанбе баҳри таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва пешгирии амалу кирдорҳои номатлуб тамоми чораҳои заруриро роҳандозӣ мекунанд. айни замон нисбати дастгиршуда тибқи талаботи моддаи 200 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, ӯ дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی یکی ناحیه فردوسی 2 نفر پیش‌سودشده را برای دزدی ناقل‌های تلفن بازداشت نمودند. رفتی تفتیش معلوم کرد که دستگیر شدگان با این کردار جنایتی خود به جمعیت سهامی کشاده تاجیک تلکم 30,000 سومانی ضرر آوردند. سراج‌الدین شکروف از بازداشت گمانبر شدگان گزارش تهیه کرده است. چند است به طور ناعیان گم شدن خط علاقه تلفن‌های خانگی شهروندان، مسئولین جمعیت سهامی کشاده تاجیک تلکم را به تشویش گذاشته با عریضه‌های شکایتی به کارمندان میلیسیا مراجعت نموده بودند. هفته سپری شده با بردن کارهای اپراتیوی جستجویی، کارمندان منطقه خدمتی رقم 15 شعبه وزارت کارهای داخلی یک در ناحیه فردوسی معین نمودند که 2 نفر پیش‌سود شده ناقل‌های تلفن را شبانه به طور پنهانی مورد دزدی قرار دادند. اینها شهروندان میروف انور و کساوروف الکساندر سالهای تولدشان 1971 استقامت کنندگان شهر دوشنبه میباشند که هر دو قبلا با جرم دزدی محبسی شدند. نامبردگان این نوبت نیز با مصلحت پیشکی شبانه به خاطر به دست آوردن مبلغ پولی و برآورده ساختن احتیاجات خود وارد تکخانه‌های بیناهای بلندوشانه شده به واسطه هر گونه آلات ناقل‌های خط تلفن را بریده سیم داخلش را با مبلغ‌های ناچیز به فروش برآوردند. از جمله نامبردگان از تکخانه بینای رقم 5 ناحیه فردوسی 25 متر چنین ناقل‌ها را که 1000 سومانی را تشکیل می‌دهند تصرف نمودند. اومدم اینم خیلی درآمدم ای پارا بریدم و ای پارا نمیجا بریدم و برآمدم. چقدر متر سیم بود؟ تقریبا اینجا 20 متر سیم بود. چگونه سیم بودین؟ سیم کابلی تلفن. ضمن پیشبردی کارهای تفصیلاتی معین کرده شد که این 2 نفر در صادر نمودن 10 حالت جنایتی دزدی گمانبر دانسته شده به جمعیت سهامی کشاده تاجیک تلکم زیاده از 30,000 سومانی ضرر رسانیدند. عین زمان آنها در حبس پیشکی قرار داشته نسبتشان پرونده جنایتی با ماده 244 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان آغاز کرده شده است.
як нафар сокини 30 солаи шаҳри хорух ки пеш 2 маротиба маҳбасӣ гардидааст, ин навбат низ барои дуздии ҷавоҳироти тиллоӣ аз ҷониби кормандони милитсия дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон дастгир гардид. ҳамкорамон капитани милитсия Рустам Бегматзода оиди дуздии гумонбаршуда гузориш медиҳад. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри хорух Ализаи Шаҳрванд, Наврӯз Маҳмадова Ҷонон Халиловна, сокини шаҳри хорух кӯчаи Карамшоев хонаи 23 дохил гардид. Шахсони номаълум ба тариқи шикастани қулфи дари хона вориди он ҷо гашта, аз дохили хона ҷавоҳиротҳои тиллоӣ ва маротибаи дуюм ҳамён бо пули нақд ба маблағи 1500 сомонӣ дуздида аз ҷои ҳодиса пинҳон мешаванд. ҳангоми гузарондани чорабинии оперативии ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони милитсия дар шаҳри хорух, ҳамчун гумонбар Шаҳрванд Файзмаҳмадов Амид Ҷонмаҳмадович, соли таваллудаш 1989, сокини шаҳри хорух кӯчаи Карамшоев 61, пеш 2 маротиба суд шудааст, дастгир гардид. ба зимни пурсиш аз тарафи кормандони шӯъбаи тафтишотӣ дар шаҳри хорух номбурда барои содир намудани ҷинояти дуздӣ пурра иқрор гардид. Хонаям содир омадам, гӯшору цепор ангуштарин гирифтам, тиллоӣ ба ҷо уста пинҳон шудам. Маротиба димтар омадам, як кашилок 1,5 сомона дуздидам. маблағро гирифтам, ба манфиат худ истифода бардам, ба мошин баллонҳо харидам. аз ӯ далелҳои шайъӣ ҷавоҳиротҳои тиллоӣ қисман гирифта шуда, маблағи 1500 сомониро ба манфиати шахсии худ истифода кардааст. айни ҳол нисбати Файзмаҳмадов Амид Ҷонмаҳмадович аз тарафи шӯъбаи тафтишотӣ дар шаҳри хорух парвандаи ҷиноятӣ бо аломатҳои моддаи 244 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда шуда, тафтишоти он идома дорад. 2 нафар сокинони вилояти Суғ ки бо роҳи дуздӣ аз мағозаҳои соҳибкорони бозори марказии шаҳри Исфара маҳсулотҳои хӯроквориро ба яғмо мебурданд, аз ҷониби кормандони милитсия боздошт гардиданд. Акбар Шарипов ин ҷинояти дуздиро шарҳ медиҳад. дар натиҷаи гузарондани чорабинҳои оперативӣ ба кормандони шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара муяссар шуд ки шахсияти гумонбарони дуздиҳои силсилавиро дар ҳудуди бозори марказии шаҳри Исфара ошкор ва ба ҳаракатҳои минбаъдаи 2 нафаре ки ба моликияти мардум дастдарозӣ доштанд нуқта гузошта шавад. дуздиҳо асосан дар мағозаҳои хӯрокворӣ сурат мегирифт ки дар содир намудани он мақомоти милитсия Шарвандон Зоиров Раҷабалӣ Ҷурабоевич соли таваллудаш 1980, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Сурх ва Мунавваров Мансур Исмоилович соли таваллудаш 1985 сокини шаҳри Исфараро гумонбар меҳисобад. ин нафарон дар 12 ҳолати дуздии маҳсулоти озуқаворӣ аз мағозаҳо гумонбаранд ки бо шеваи содда, яъне ҳангоми мушоҳидаи оворагии фурӯшанда ба дигар мизоҷ дилхоҳ маҳсулоти хӯрокаро бо худ мебурданд. равған, шакар, чойи хушк, намудҳои гуногуни ширинӣ, маҳсулоти гӯштиву ширӣ ва боз чандин номгӯ маҳсулоти рӯзгор бо ҳамин тартиб бе пардохти маблағ ба даст оварда мешуд ва ин гуна муфтхӯрӣ ки ба соҳибкорон зарар расонда мешуд барои гумонбаршудаҳо Зоиров ва Мунавваров одат гардид. онҳо дуздиҳоро аз моҳи январи соли ҷорӣ оғоз намуда реҷаи муайян доштанд. ҳар рӯзи истироҳатӣ, яъне рӯзи якшанбе ва рӯзи ҷумъа баъди намози ҷумъа. зеро таври онҳо нишондод медиҳанд дар ин рӯзҳо бозор серодам буда фурӯшандаҳо сертараддуд ва амали ҷиноятӣ аз назари фурӯшанда пинҳон мемонд. ба иттилои тафтишот гумонбаршудаҳо 6 лаҳзаи дуздиро дар якҷоягӣ содир намуда боз ҳар кадоме дар алоҳидагӣ 3 ҳолат ба чунин кирдори беобрӯкунанда даст задааст. ин маводҳои хӯрокаро аз охирин дуздӣ ба даст оварданд ки ҳамчун далели шайъӣ барои тасдиқи гуноҳи онҳо истифода хоҳад шуд. айни ҳол нисбати гумонбаршудаҳо бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. дар урфият беҳуда намегӯянд ки тухмдузд шутурдузд мешавад, зеро беҷазо мондан дуздро шердил ва барои амалҳои вазнинтар ҳидоят мекунад. Шаҳрванд Рустам Раҳим сокини ноҳияи Муъминобод ки ба ҳайси нозири шабакаҳои барқи ноҳияи мазкур фаъолият мекард, бо сӯистифода аз ваколати хизматӣ ба ҷинояти қаллобӣ даст задааст ки ин амали ҷинояткорона ӯро кормандони милитсия ошкор намуданд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Муъминобод Шаҳрванд Раҳимов Рустам соли таваллудаш 1980 истиқоматкунандаи деҳаи чорводори ноҳияи зикр кардидаро барои содир кардани ҷинояти қаллобӣ дастгир намуданд. номбурда соли 2018 ҳангоми дар вазифаи назоратчии шабакаи барқи ноҳияи Муъминобод кор карданаш бо роҳи фиреб ба боварии Шаҳрванд Қодир ба мамлакат даромада аз ӯ 200 сомони пули нақд гирифта бар ивази 63 сомонияш расид тартиб дода боқимондаашро ба манфиати шахсияш истифода бурдааст.
ҳамин тариқ ба боварии шаҳрванд Файзалӣ Назаров даромада аз ӯ 160 сомонӣ гирифта ваъда додааст ки бар ивази ин ҳисобкунаки барқӣ оварда дар манзили истиқоматиаш васл мекунад. ҳамчунин тафтишот муайян намуд ки номбурда бо сӯистифода аз вазифаи ишғол кардааш ба боварии сокинони ноҳияи Муъминобод даромада бо роҳи фреб аз онҳо маблағҳои пулӣ гирифтааст. айни ҳол оиди ин далел корҳои тафтишотӣ идома дорад. ду нафар сокинони вилояти суғд бо ҷурми ба муомилот баровардани 6 адад сикаи нуқрафон боздошт гардиданд. ҳамкоронамон аз раёсати вазорати корҳои дохили вилояти суғд дар ин хусус гузориш медиҳанд. муомилоти баъзе аз металлу ашёҳои қиматбаҳо дар қаламрави тоҷикистон ҷиноят эътироф шудааст. аз ҷумла тангаҳои қадимаи аз филузоти қиматбаҳо сохта шуда. ҳамин гуна кирдори ҷиноятӣ яъне бастани аҳди ғайриқонунӣ барои фурӯши тангаҳои истеҳсоли асри 19 русияи подшоҳӣ аз нуқра омода гардида аз ҷониби шаҳрванд Тошматов Ҷонибек Умурзоқович соли таваллудаш 1989 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ҳамид Алиеви ноҳияи Зафаробод бо маслиҳати пешакӣ бо шаҳрванд Саматов Абдусалим Абдуллоҷонович соли таваллудаш 1973 сокини ҷамоати деҳоти Гулхонаи ноҳияи Ҷаббор Расулов содир шудааст. бо гирифтани ахбороти оперативӣ кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд амали ғайриқонуниро ошкор ва аз гумонбаршудаҳо 6 адад сикаи нуқрафомро дарёфт намуданд. من تنگه آورده همون بازار بفروختم و ندانستم که این خیلی جنایت بودگی نیست و بابام موندگی بود ما خبردار نبودیم ما خبردار میشدیم این کارو نمیکردیم. тангаҳо ба салтанати Русияи подшоҳӣ мансубият дошта муомилоти он ба асри 19 рост меояд. ду адади он ки Ҷонибек Тошматов бар ивазаш 2800 сомонӣ талаб намуда фурӯхтааст мувофиқи хулосаи ташхис аз хуллаи металли нуқра иёр ё пробаи нуқраи 875 сохта шуда вазни хосаш 31,17 граммро ташкил медиҳад ва ҳамчун металли қиматбаҳои ғайри маишӣ дар қаламрови ҷумҳурии Тоҷикистон доду гирифти он аҳди ғайриқонунӣ эътироф шудааст. 4 адад тангаҳои даврашакли дигар бо вазни 13,49 грамм ба гурӯҳи металлҳои қиматбаҳо дохил намешаванд. дар ин ҳолати ҷиноятӣ ҳаракатҳои фаъолонаи гумонбарон дида мешавад. ҳарчанд тангаҳо ба Ҷонибек Тошматов тааллуқ дошта бошанд ҳам мавқеи Абдусалим Самадов дар пайдо кардани харидор ва ба муомилот баровардани тангаҳо аз металли қиматбаҳо намоён аст. аз рӯи ҳодисаи мазкур дар асоси талаботи моддаи 284 кодекси ҷиноятӣ бастани аҳди ғайриқонунӣ бо металлҳои қиматбаҳо парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. шаҳрванд Аҳмад Иноятов сокини шаҳри Душанбе автомашинаи хусусияш тамғаи ВАЗ 210014-ро ки бо рақами қалбакӣ ВВ 0000 RT01 идора мекард аз ҷониби кормандони раёсати мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ ин сохтакории ронанда ошкор ва ӯ боздошт карда шуд. طبق مشاهده‌های اپراتیوی راننده واسطه نقلیات تمغه وز 2104 که با رقم خودساخت VV 000001 RT در برخی کوچه‌های پایتخت پیدا گردیده با قاعده‌های حرکت راه رعایت نمی‌کرد با بردن کارهای اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا در کوچه حافظ شیرازی پیدا گردیده هنگام بازداشت نمودن راننده طلبات قانونی کارمندان بازرسی دولتی اتومبیلی را جهت بازداشتن واسطه نقلیات رعایت نکرده حرکت خود را ادامه داد که در نتیجه واسطه نقلیات بازداشت گردیده معین گردید که راننده احمد عنایتوف ساکن شهر دوشنبه در حالت سرخوشی قرار داشته است. خلاصه تشخیص مرکز نارکولوژی نشان داد که راننده احمد عنایتوف در حالت متوشی بوده واسطه نشأت دار را استعمال نموده است. راننده автомашина ВАЗ 21014 شما شاهد حال هستید با رقم‌های 4 تا 0 رقم‌های سوختکاری اداره میکرد در کوچه میرزا توسزاده از طرف ما منع کرده شد. هنگام تفتیش و سنجش معلوم گشت که با رقم‌های قلبکی اداره میکرده است. با قرار سود احمد عنایتوف با مهلت 15 شبانه روز به حبس مأموری گرفته شده از اداره واسطه نقلیات با مهلت 5 سال محروم گردید. موردی ذکر است که اداره نمودن واسطه نقلیات در حالت مدهوشی هر لحظه میتواند به صدمه ناخوش نقلیاتی انجام یابد و یا به جان خود راننده و دیگر اشتراکچیان حرکت در راه خطر ایجاد نماید.
از جانب هیئت ناظران شعبه بازرسی دولتی اتومبیلی ریاست وزارت کارهای داخلی در شهر ترسونزاده 10 نفر رانندگانی که در حال سرخوشی اتوماشین میراندند بازداشت و نسبت هر کدام در اساس ماده 332 قسم 2 کودکس حقوق و ویرانکنی ماموری جمهوری تاجیکستان موادهای ماموری ترتیب داده شده است. قضیه رخ دادن حادثه های مرگاور در شهر حصار باعث تشویش مسئولین گردیده است. یعنی از ابتدای سال در مناطق راههای اتومبیلگرد شهر حصار 4 حادثه نقلیاتی به وقوع پیوسته است که در پی آن 1 نفر به هلاکت رسیده، 3 تن دیگر جراحت های گوناگون جسمانی برداشتند. حالت های اداره نقلیات در حال مستی در شهر حصار وجود دارد. زیرا ناظران ضمن خدمتبری از اول سال 4 نفر رانندگان واسطه نقلیات را بازداشت نمودند که آنها نیز در حال سرخوشی نقلیات اداره می نمودند. بعد آشکار کردن کمبودی های ذیل، ناظران راه از رانندگان سبب های بی‌اعتباریشان را پرسان شدند که اکثریت اظهار پشیمانی می نمودند. مورد به ذکر است که رانندگان با دلیل نوشیدن موادهای اسپرتی بازداشت شده در صورت پرداخت نکردن حق جریمه با حکم دادگاه 15 شبانه روز به حبس مأموری گرفته شده 5 سال حقوق اداره واسطه نقلیات را از دست می‌دهند. فعالیت میلیسیای اکولوژی وزارت کارهای داخلی برای امنیت محیط زیست نگرانیده شده. در این سمت از جانب این نهاد منتظم چاره‌بینی‌های مقصدناک دایر کرده می شود. هدف از برگزاری این چاره‌بینی‌ها پیش از همه حفظ محیط زیست و نگاه داشتن پرنده‌های نادر می باشد. از جانب کارمندان میلیسیا اوید به مسائل اکولوژی شهر و ناحیه‌های منطقه کولوب یک دلیل شکاری غیرقانونی پرنده نادر آشکار گردید. شهروند بابویف صدیق ساکن شهر کولوب 15 عدد کپکро برای شکاری غیرقانونی به دام افکنده میخواست در بازار مرکزی شهر کولوب به فروش گذارد. کارمندان میلیسیا اکولوژی نامبرده را بازداشت نمودند و کپکای از او مصادره گردیده را در باغ حیوانات شهر کولوب آزاد کردند. اوید حالت مذکور نسبت نامبرده پروتکل ماموری ترتیب داده شده جریمه بندی کرده شد. شعبه میلیسیا اوید با مسائل اکولوژی شهر و ناحیه‌های منطقه شهر کولوب در این سمت چاره‌بینی‌ها را ادامه داده محیط اطراف و طبیعت دیار را از هر گونه کردارهای زیان‌آور حفظ می‌سازد. سنجش کارمندان سرریاست خدمات دولتی آتش‌نشانی وزارت کارهای داخلی که در مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه‌های رودکی و شهر نو گذرانیده شد نشان داد که مسئولین برخی مؤسسه‌ها به قاعده‌های ضد سوختار اهمیت جدی نمی‌دهند. گزارش همکارمان معیار خدمات داخلی شهرت تقای مرادزاده در این خصوص. کارمندان سرریاست خدمات دولتی و آتش‌نشانی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در گیمنازیا برای خوانندگان بالایقت ناحیه رودکی کارهای سنجشی گذراندند. تدبیرهای نظارتی و پروفیلاکتیکی در سینخانه‌های تعلیمی، آشخانه و حجره‌های رسانه این مؤسسه گذرانده شد. طوری معلوم شد در اکثر موارد قاعده‌های بی‌خطری سوختار رعایت کرده نمی‌شود. از جمله در برخی موارد انتقال نیروی برق خلاف طلبات می‌باشد. سپرهای آتش خاموش‌کنی نیز باید پورا با دستگاه‌های اولین درجه آتش‌نشانی تامین باشند. برای برطرف نمودن کمبودی‌های موجوده و مسئولین گیمنازیا برای خوانندگان بالایقت ناحیه رودکی دستور داده شد. همزمان چنین چاره‌بینی‌های نظارتی و دستوردهی در مؤسسه دولتی تعلیمی مکتب اینترنت جمهوری کودکان یتیم ناحیه شهر نو نیز گذرانده شد. در این مؤسسه نیز قاعده‌های بی‌خطری سوختار از جمله خط‌های برق و واسطه‌های رسان آن جوابگوی طلبات نیست. ناظران سرریاست خدمات دولتی و آتش‌نشانی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در جریان گذراندن کارهای سنجشی و نظارتی و مسئولین و آموزگاران مؤسسه‌های نامبرده در علیحدگی اینچنین ملاقات و صحبت نموده دایر به فعالیت خدمات آتش‌نشانی و رعایت قاعده‌های بی‌خطری سوختار کارهای فهماندهی گذراندند. زیرا در این دوره با سبب زیاد استفاده گردیدن اسباب و تجهیزات برقی خفی سر زدن حادثه‌های نقش سوختار بیشتر می‌گردد. باید در این سمت همگان مسئولیت دوچند احساس نموده در خانه و منزل استقامتی و کارگاه و حجره‌های رسان قاعده‌های بی‌خطری از سوختار را رعایت نمایند. در این مؤسسه نیز دایر به برطرف نمودن کمبودی‌های موجوده در سمت رعایت قاعده‌های بی‌خطری سوختار و مسئولین دستور و توصیه داده شد. رسمی نفرانی را که حالا منظورتان می‌سازیم با سبب‌های نامعلوم بی‌درک گشتند. بنابراین از شما احترامانه خواهش می‌کنیم که در پیدا کردن آنها به ما کمک نمایید. در صورت پیدا شدن یگان معلومات وابسته به تقدیر این نفران می توانید به میلیسیای محلی زیستی خود و یا با رقم‌های تلفنی در نور بوده زنگ زنید. سیتора نبیева соли таваллудаш 2002 сокини ноҳияи кушонёни вилояти хатлон номбурда муддати 1 моҳ мешавад ки бедарак аст.
муборак камолов соли таваллудаш 1963 истиқоматкунандаи шаҳри душанбе ном бурда саҳнаи 14 январи соли равон аз хона баромада то ҳол бедарак аст. рустам усмонов соли таваллудаш 1988 сокини кӯчаи алишер навоии ноҳияи сино ном бурда гирифтори бемории рӯҳӣ буда санаи 7 декабри соли 2018 ба самти номаълум рафта бедарак ғайб задааст. шаҳрвандони гиромӣ, осудагии рӯзгор, пешрафти ҷомеа ва эътибори ҳар кадоми мо ин аз андешаи нек ва маърифати баланди ҳуқуқии мадании мо вобаста аст. дар ҷомеае ки волояти қонун риоя мегардад, ҳуқуқҳои шаҳрвандон бехалал хоҳад буд. ифтихори ватандорӣ аз нангу ор ва ҳисси баланди ватандорӣ сарчашма мегирад. агар хоҳем ки ин сарзамин ҳамеша марзи тантанаи саодату оромӣ ва сулҳ бошад, пас биёед бо рафтору кирдор ва пиндори неки худ такядори давлату миллати худ бошем. барои муроҷиату ҳамкорӣ бо вазорати корҳои дохилӣ аз рақамҳои телефони дар нор буда метавонед истифода кунед. то дидори дигар саломату хушрӯз бимонед. хайр.